Nongeye kubashimira mbasabira ngira nti amahoro y'Imana akomeze abane namwe, mwe mudasiba kubana natwe umunsi ku munsi, dutashya cyane abari mu Rwanda iwacu kw'ifishi, dusuhuza cyane kandi abari hano badukurikirana hano muri Mozambique Maputo, turabasuhuje cyane kandi dushimira nanone abamaze gukora subscribe, abatarayikora nabo tubashishikariza kuyikora kugira ngo tujye duhora tubana mu biganiro by'akagaruka tunyuza kuri iyi shene yacu ya Viva Vida Ihuriro. Uyu munsi rero turagira ngo tugaruke cyane kuri situation tumazemo iminsi mo hano. Mu minsi yashize twakoze ikiganiro cyavugaga ku myigaragambyo irimo irajya mbere hano muri iki gihugu, cyane cyane tuba twibwirira ab'iwacu baba Abarundi cyangwa Abanyarwanda, baba bumva ururimi tuvuga. Muri iki gihugu hari imyigaragambyo igiye kumara nk'icyumweru cyose guhera ku wa mbere kugeza mu mpera z'iki cyumweru kugeza ku wa gatandatu. Hari amakuru avuga ko rero hagiye kuba ikindi gice cya gatatu cyangwa se seri ya gatatu y'imyigaragambyo ku munsi w'ejo ku itariki 28 ku wa mbere nyine ku munsi w'ejo. Ubu rero tukaba turi hano ngo tubive imuzi twiganirire, tumenye ese uwo mu perezida Daniel Chapo watsinze amatora muri iki gihugu, uwatsinzwe se we, uwo mukonkira we ni bantu ki ubundi muri rusange, ni gute bisanze muri politike, ibintu nk'ibyo ngibyo, ni gute iyo myigaragambyo nanone iri kongera n'ikiri kwiteza. Ibyo byose turi buze kubigarukaho muri iki kiganiro. Daniel Chapo ni umugabo ubarizwa mu ishyaka rya Frelimo, afite imyaka 47 y'amavuko, yatanzwe nk'umukandida w'ishyaka rya Frelimo ari naryo riri ku butegetsi muri Mozambique. Yatorewe kuyobora iki gihugu rero kuri iyi manda ikurikira. Komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko Chapo yagize amajwi 70.67% akurikirwa n'uwitwa Venacio, ari nawe wahagaritse igihugu cyose amaraso urimo guteza imyigaragambyo avuga ko yibwe. We yabonye amajwi agera kuri 20.32%, mu gihe uwitwa Osufu Momade w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi nawe bita Renamo yagize amajwi gatanu, yagize amajwi abarizwa ku ijana 5.80%. Ishyaka riri ku butegetsi muri Mozambique ari ryo ryitwa Frelimo ryatsinze amatora atavugwaho rumwe, yaranzwemo n'urugomo rwinshi cyane kuko haje kuzamwo ibintu by'imyigaragambyo. Rikaba rigiye kongera igihe cy'imyaka 49 rimaze n'ubundi ku butegetsi muri iki gihugu cyo muri Afurika y'Amajyepfo, kuko ibyavuye mu matora byatangajwe ku munsi wa gatanu, I think wa gatanu, bigaragaza ko Daniel Chapo ariwe watsinze amatora. Daniel Chapo yaje nk'umukandida nyine wa Frelimo muri rusange, ntiyari anazwi cyane mu bihe bya mbere byabanje muri politike. Nuvuga ngo mu isura abantu bamubona nk'umuntu nyine w'impinduka zidasanzwe, uzasimbura uwitwa Philippe Nyusi urangije manda ze ebyiri, kuko yagize manda ebyiri. Ni umunyapolitike rero, akaba n'umunyamategeko, wanabaye guverineri w'intara bita Nyembani kuva muri 2016 kugeza kuva muri 2016 kugeza umwaka wa 2020. Uwo Daniel Chapo rero ahanganye byakabuhariwe n'umugabo bita Venacio Monderani. Venacio Monderani rero akaba n'umukonkira wiwe bahanganye, ni nawe urimo organiza ibyo bintu bijyanye no kwigaragambya. Biteganyijwe ko rero Daniel Chapo azarahira mu kwezi kwa mbere
k'umwaka utaha wa 2025 akazasimbura perezida Philippe Jacinto Nyusi urangije manda ze ebyiri z'imyaka 5 akaba ayobora Mozambique kuva ku itariki 15 z'ukwezi kwa Mutarama muri 2015 kugeza uyu munsi ari gusimburwa. Uwo akaba yari Jacinto Nyusi. Venacio Antonio Bila Monderane akaba umukonkera rero sasa w'uwo Daniel Chapo ari nawe uri kwiyamamaza ari urimo wigaragambya. Venacio Monderane. Venacio Monderane ni umugabo w'imyaka 50 avutse muri 74 itariki 17 z'ukwa mbere avukira muri Mozambique. Venacio Monderane rero akaba ni umugabo nawe wabayeho umudepite muri iki gihugu cya Mozambique, akaza kubirengaho rero agahitamo kwiyamamariza no kuba perezida. Ku matora rero ataravuzweho rumwe, we yashinja leta cyangwa se ashinja ishyaka rya Frelimo kumwiba amajwi, ari naryo shingiro ry'iyo myigaragambyo aba arimo arakora kugira ngo yerekane ko yibwa amajwi hari abantu bamuri inyuma. Ku myigaragambyo rero yatangije mbere y'uko n'amajwi abarwa, mbere y'uko hatangazwa watsinze nyirizina, we yahise atangiza imyigaragambyo mbere y'iminsi nk'itatu. Bigaragara ko yari amaze kumenya yenda ikizava mu matora, cyane ko hari n'abamwunganiraga harimo nk'umunyamategeko we n'umujyanama we bari bamaze kuraswa amasasu 27 bazira ibyo bintu nyine by'imyigaragambyo ya mbere y'amatora. Ibyo byakozwe we abishinja leta y'inaha ngaha ko ari byo bakoze mu rwego rwo kumuca intege, ariko byahise bimera nk'ibimusembuye, ahubwo ategura imyiteguro yabaye ku wa mbere w'iki cyumweru turimo dusoza, kirakomeza no ku wa kabiri, ku wa gatatu bararuhuka, ku wa kane imyigaragambyo irakomeza, no ku wa gatanu ndetse no ku wa gatandatu imyigaragambyo yari igikomeje. Uyu munsi nanone baruhutse, ariko yongeye gutangaza nanone ko ku wa mbere ariwo ku munsi w'ejo ku itariki 28 hari indi myigaragambyo ya karahabutaka. Iyo myigaragambyo kandi ikaba ikorwa basenya amazu, batwika iminara, batwika amapoto y'umuriro, batwika amapine, bangiza ibikorwa remezo muri rusange, basahura. Urugomo rwinshi cyane muri iyo myigaragambyo nibyo biba byibanzemo. Leta ariko nayo ikaba yabihagurukiye, polisi ziba zuzuye mu muhanda, ariko aho polisi ari nkeya nyine baraziganza, ugasanga urugomo rurahavutse n'ubundi. Umunsi w'ejo rero ubwo tuzamenya ukuntu bizaba bimeze, nabyo tuzabibagezaho nk'ibisanzwe. Mwebwe gusa mube hafi aha ngaha, mujye mudukurikira, mukore subscribe, abatarayikora bayikore, kugira ngo inkuru nk'izi ngizi zijye zihora zibageraho, zibagereho ku gihe. Ubwo ndabwira abari hafi yacu batabasha kuva mu rugo, twe turahari ngo tuhababere. Ndabwira abari kure nk'iwacu, haba mu Rwanda cyangwa i Burundi, bakurikirana aya makuru, turahababereye ngo tuyabahereze. Icyo usabwa gusa no gukora subscribe kugira ngo izo updates zose zijye zibageraho ku gihe. Mutibagiwe no gukanda ku kazogera kaba kari hafi aho ngaho hafi ya subscribe, mu rwego rwo kugira ngo nihagira ikizajya kijyaho cy'ikiganiro mujye muhita mukibona mu ba mbere. Turabashimiye cyane rero kubw'umwanya wanyu, Imana ibishimire cyane, kandi haze ukwifuza kwanyu. Murakoze cyane.